Biju eje, benne, mondor anibi, hanjinor anibi, jogora bhagna goribe de, te iyeni tumi homo. Karon hoi bojjor seba, tumi ijeb goriso, tomar hoi piri oi gele goi mora senge. Mora sengeri oitihasik, mohot mohot gun age iyot. Nanyesoror elaka, ontoto Dokkin Mora senge bishal agare ekkan gun age. Bishal agare hi gun elak? Jigun dhoni elak, Noyon Sung majonye. Hoite tara bap ma, tar attiyo sojon birat dhoni elak. Nanyesorot tarai uggo birat udi pudi, udi pudi. Oi na noi? Te tahole Mora Senger itihas birat ekkan gun age. Ei Mora Senger itihas je gunan, tumi jodi aro dhormor gunan, tumi jodi iyot rage paro de oi, tahole tomar hidi dhone jone, gyane buddhi kusole, tahole tumi bekkani tomar joy obo. Tumi jokke sini rage paribe de, tumi sohoje iyen sinte, sigon sinte guri nw paribe bajo. Dole juri ulle guri hama, iyen sigon sinte noi, iyen dangor sinti. Sette bhante oyede, gorongor do gorongor ham. Ube parim na nw parim. Ube pari guroi, rokka guri parim na nw parim. Rokka gurinei guri phol pem na nw pem. Iyen sinte gora ucit. Bana bile o ek jagat gotton, omuk jagat gotton, suni, ami oi je gorot kal nw pari. Desh kal patro sinte hobe. Desh kal patro jodi ami nw sini de oi, ami biyodot puribo. Na puribo? Ei, hondokke dejot agi, hondokke halot agi, hondokke patrot agi, amattun je nw puribo. Bana bana mot hor, moranor, sur goror, bebisar goror, por pagolliye, prani hotta goror, mije hoda hoi agor, dengbaji goror, mela beng banot, 24 ghonta, 48 ghonta, 72 ghonta tumi deng, deng, deng guri baje baje ago, ibe hintu jadi dhormo bekkani bilupto godotte tumi hobor po. Se ganun hono gom gan noi. Se ganun sunile bap ma, poye baba samene sen hore de. Hi? Babe bo samene sen hore de, sedokke nilo seba dogan. E sara aro sumodur be u tang titi, titi, titi bile siriye, aju bekkani lagan. Sini gom noi. Ini sasonon ohetuk. Ini purihani lokkon. Jat dhormo purihani lokkon. Jat dhormo hoti. Jat dhormo dhongso karok. He? Tai iyen amattun gyan o puribo. Buddho hette lage. Bhante hette lage amar bortoman Bono Bhante. Songho hette lage amar. Ei iyeni. Pabor bisoy gyan na dokkota, punyo bisoy gyan na dokkota puribo amante. E pabor bisoy dokkota ole, ei tumi prani hotta, suri, bebisar, mije hotta, sur no guribe tumi, he?